Obo hai lengapra mwsamung rok tei. O Luita Akran se program o bwrwi khe mwsai tongo nai naigra ba norok. Mo bwrwi hwnkhe to borok mun chini tongmung chamano yol hwnkhe bai wngna nai tongo ta ta mwsai koi koi koi. Hi guys, tini video wngkha Instagram ni katakuti video. Norok bo katakuti video hwnkhe belai no hamjago ang bo saimano. Phaji kok kwbang saikari a katakuti video rok no phlajak khe start khai lai ano. Program o chuwak nwngwi gana o bwrwi sikla tongo hwnya kamchwlwi khugwi mwsai tong. Nini o yongla kotor de her bai de nwng ar kamchwlwi khugwi mwsawi khika. Bahana rana khe, khina rana khe, achukna rana khe, boni mwsamung rwsa nai naigra no ba. Are chuwak nwngkhe chimle nwng omo hai khe mwsana rwng. Aswk se nwng sak sakno mwsana muchungjak wngkhe ba, aswk se nini sago mwsanani sok tongo khe ba, soba sak thangwi nwng swrwngwi manya diba. Khitung swlamwi nini oro thebai rwkhe nwng pura chosma banor wngwi thangkha blasa. Bwkhanai to bwkhanai, jabra o swtwi rwi pura sak sajak hai pura sak sajak. Akon jaga jaga program o thangkhe chuwak nwngwi wak khanai rok bwkhanai rok ba obo hai nwng sinai khe. Yongla kotor no bahai khe nini deher se aswk khe solka ba, ang khe wana sukha. Are musuk jar horo chosma kosom thubui nwng lama nuklang no. Program o thangkhe pile pala rogo chosma kosom thubui mwsanai rok le ang nukya khu. Abo pick up se pick up, bono abo pick up se. Hai borok kaham rok ma apte khe rok pick up rok ma nukya blasa na. Cherai rok kwsrang buini sakango amtwi khe mwsai maya. Mo bwrwi ni kamung chumung hair style tongmung chamung rokno nai pura. Pura nogo hwnkhe kaham phataro thang hwnkhe ligi chigri. Mo bwrwi rokno charidigi chwla dol dol borok dol dol guri video khai tongo amoni sengse bosor lachiya khlai aro ulta palta khe mwsai tongwi mano hwnkhe. Are bo type ni bwrwi rok wngkha nuk aswk mwkhang kwrak abo. Ikko o Luita Akran body bai. O ligri chigri bwrwi rok borok pura pukhri kaisa ni a. Obo hai system type ni bwrwi rok para ni superstar rok borok mwsa ba. Boni contact ni chwla rok bai bike kawi hasala superstar nai tapore beer tier ni borok phek lainai. Tarpore khe finally buini para ni superstar borok ulta palta khe mwsai sinai khe. Are nijini para borok obo hai khe chwla phek mwsa khe para borok nungnai blasa aboni bagwi. Hai borok pura pura 100% para khe pura borok kaham. Chopi chopi khe borok saro buini bising yaklaijak. Mo bwrwi rokno nongkhor phurkha rigini kanwi ongkhornai do, aboni pore khe rigini khugwi khita roknai short bara dress kanwi aphuru khe ongkhornai. Mane khe bai damni saka kana swkang aboni rigini rokno khugwi bolongo phano hui kwrwngkhe short dress kanwi bai kai. Ber laisinai te borok. Aw, ber lai de, tongthok lai de, mwn lai de, kaham kok. Hai phano aswk over acting rok ta wng bai di kwpal. Bwrwi twi twi rok obo hai khe mwsani kisa phano mwnwi mwchang sak sakno kisa naikhlai naila kaham kha. Chwla bwrwi dol dol chadigi guriwi bono pura video khaijak. Phiya o taksa ha kaiya bwrwi rok khai phiya abono pick up hinwi wansukgwi borok tei bwswk mwsai bahari bahari phunugo. O bwrwi rokni mwsamung rokno bui dol dol video khai tongkha bwla aboni bagwi khe borok teibo dam torjagwi teibo mwsai phunugwi tongkha ta. Nokni obo hai over tongthokmung rok khai srapsa se srapsa. Ani bisingo khe o bwrwi rokno aswk dol dol video khai twlangmani WhatsApp status rwjak, Facebook story rogo rwjak, Instagram rogo rwjak, YouTube rogo rwjak, borok pura nuksinai ta. Ei abo hai khe rwjagwi viral khaijakmani bisingtwi sini yarogo sok pai tei iko. Ei abo hai video sini yarogo manjak hwnkhe teibo gaja video tito khaijaknai bwlasa. Phung aisisri ma bwrwino dek huri nok phari nokol phari hinlasa. Maya ang kono phano. Ei amtwi hwnna je 100% kisi misa nokni borok bai samung dagijak khai. Phiya program o thangwi borok chai ni gari phano ceiling twi khe phano borok bahari mwsai tongwi mano. Abo wngkha 100% nokni kamni slai phano abo wngkhe boni important. Norok tongthok khe bo tongthok sitra, enjoy khai khe bo enjoy sitra. Cha khe bo cha sitra. Kanmung chumung kan khe bo kan sitra. Are morajwk mwsa norok kisa phano limit rogo tongna rok rwng manliya da.